Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 27 Zen. Nou demar avek bann gran tit. Toto dan bilten, lekip nasyonal volleyball Madanm Sesel e tim nasyonal beach soccer Paradise Boys in resevwar pri Lafyerte Sesel dan en seremoni ki'n fer State House. Komite Stabilite Finansyel in prezant Prezidan Larepiblik rapor lo stabilite finansyel pei e dir ki sitiasyon finansyel pour le moman i bon, me i annan en kantite lensertitid atraver lemonn ki kapab afekte sa stabilite. E konsernan lavant par dan Nouvobanq, Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, i dir ki sa i en prosesis konfidansyel e okenn lenformasyon a ganny pibliye a moman apropriye. En group profesyonnel sorti plizyer departman gouvernman ki ti formen pour travay lo proze stabilizasyon montanny St Louis apre lensidan an Desanm 2023, in ganny rekonnet pour zot zefor e travay. Touzour dan bilten tanto, premye blok in mete pour konstriksyon nouvo baz lapolis lamarin Perseverance, en proze 800 milyon yen ki ekivalan anviron 7.8 milyon roupi Sesel, e sa in finanse par gouvernman Zaponnen. Eros Barallon i ganny rekonnet par Minis pour Tourizm pour son kouraz eksepsyonnel pandan en lensidan ki ti arive resaman. E aprezan ler pour nou bann detay. Plizyer resipyan in ozordi resevwar plizyer award nasyonal avek Prezidan Larepiblik kot State House. Dan sa seremoni award, se de lekip nasyonal dan sport ki'n resevwar award pour Pride of Seychelles, Lafyerte Sesel. Se lekip zonm nasyonal beach soccer Paradise Boys ki'n tou resaman partisip dan World Cup ki ti fer lo later Sesel, ki'n anmenn en gran loner pour pei e osi fer listwar pour premye pei Lafrik pour fer en tel manifestasyon sportif e osi plizyer zwer pour met gol dan sa tournwa. Lekip fanm nasyonal volleyball in osi parmi bann pour resevwar sa pri Pride of Seychelles apre plizyer lannen ki zot in domin sa sport dan Losean Endyen e kot depi Zwe 2011 zot in ranport meday lor. Lantrener Julien Onésime ansanm ek kaptenn lekip Petra Richard i koz lo zot lafyerte pour ganny rekonnet pour zot kontribisyon dan sport. Nou vreman fyer pour reprezant Sesel e pour nou ganny sa pri. I en loner pour nou e i a fer bann lezot lekip osi travay dir pour ariv sa nivo parey nou'n arive. E nou ti a kontan i kontinyen sa, donn sa bann awards. E mon vreman fyer, pa zis mwan, an term lekip antye, nou vreman fyer, me mon swete ki sa i ava kontinyen dan lefitir e osi bann lezot lekip sport i ava ganny legzanp lo tim volleyball fanm. I en loner e i vin parey en gro legzanp ki bann madanm ki kekfwa en pe bokou timid e osi i annan lafreyer pour vin demontre sa ki zot annan, zot abilite. Swete ki pei i kontinyen siport nou e nou ti a kontan retourn Lafrik, vi ki nou tande ki posibleman pou napa volleyball dan Jeux des Îles. Alors, nou ti en partisipan dan Zwe Lafrik, nou pa'n fer mal. So, nou demande ki pei i siport nou pour nou retourn dan Zwe Lafrik. E mon krwar nou kapab fer pli byen ankor. E pandan sa seremoni, ti osi annan en douzenn resipyan lezot meday pour fer diferans dan zot karyer profesyonnel. Sis ti resevwar meday doner e sis lezot ti resevwar meday merit. Nou pou annan plis detay lo sa seremoni award dan nou prosen bilten. Sitiasyon finansyel pei pour le moman i bon, me i annan en kantite lensertitid atraver lemonn ki kapab afekte sa stabilite. Se Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, ki'n dir sa letan i ti pe koz avek lapres apremidi, apre ki Komite Stabilite Finansyel ki i dirize ti'n prezant Prezidan Larepiblik rapor lo stabilite finansyel pei. Sa i dezyenm rapor ki Komite Stabilite Finansyel i soumet avek Prezidan Larepiblik e Spiker Lasanble Nasyonal anba Lalwa Stabilite Finansyel ki ti vin an fors an 2023. Lezot manm sa komite ki sorti Minister Finans, Labank Santral li menm, FIU ek FSA ti akonpanny Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, State House pour al prezant Prezidan Wavel Ramkalawan sa rapor ki ti dan laform elektronik e osi pour diskit lo bann diferan konponan sa rapor, bann travay ki pe ganny fer e bann defi ki annan. Sa rapor li prensipalman i donn en kontrandi ki degre rezilyan nou sistenm finansyel i ete, baze lo bann diferan konponan dan sistenm, e la nou pe koz sistenm banker, sistenm lasirans, capital markets, nou osi koz lo bann antite paraetatik, e osi nou koz lo lentegrite finansyel, e la nou pe koz lo, par egzanp, blansisaz larzan. E nou osi koz lo realite makroekonomik. Akoz nou konnen pour dir lekonomi en pei oubyen bann lenfliyans ki sorti aletranze, ki mannyer i afekte nou lekonomi e ki konsekans i annan pour nou bann lenstitisyon finansyel. An plis ki sa, sa lannen, pour sa lannen 2024, nou'n osi azout en konponan ki mannyer bann lenstitisyon finansyel pe entrodwir lentelizans artifisyel pour zot delivre servis finansyel. E de konponan ki nou'n fer survey 2024, ti labank avek capital markets ki tonm kot FSA. So sa an gro bann detay ki zot pou kapab lir dan sa rapor. Me ki sa rapor pe dir lo sitiasyon finansyel aktyel pei? Rezilyans sistenm finansyel pour le moman i bon. Me selman nou bezwen konsyan pour dir i annan en kantite lensertitid dan lemonn ki kapab afekte sa stabilite. E sirtou parey sa lannen nou war pour dir avek sa bann levennman dan lemonn, i anmenn en kantite traka pour ki mannyer lekonomi i ganny afekte, akoz stabilite makroekonomik i enportan pour anmenn stabilite finansyel e vis versa. So, an se moman, stabilite makroekonomik i an danze akoz sa bann sok ki sorti dan lanvironnman enternasyonal. So, sanmenm sa i enportan ki nou tou, lenstitisyon gouvernman, bann lenstitisyon regilatwar, e menm sekter prive, endividi, nou bezwen konsyan sa bann realite ki pe arive dan lemonn e ki mannyer sa bann realite i afekte nou, e nou ki mannyer nou reazir, ki nou reste rezilyan. Akoz sa bann keksoz ki pe arive dan lemonn, nou napa kontrol lo la. Me selman ler i pou afekte nou, i afekte nou tre negativman. So nou bezwen konsyan pour dir sa bann keksoz pou afekte nou, e nou, nou bezwen aziste ler i neseser, ki fer ki lekonomi i kapab reste stab, ki pou donn nou stabilite finansyel. Chairman sa Komite Stabilite Finansyel, Caroline Abel, i dir ki zot pou fer en konferans lapres kot zot pou eksplik an detay sa bann diferan konponan ki annan dan sa rapor. E Gouverner Abel in osi reponn kestyon SBC lo sa prosesis lavant par dan Nouvobanq ki size bokou diskisyon parmi piblik e lo rezo sosyal aktyelman. Manmzel Abel i dir ki sa prosesis i konfidansyel e okenn lenformasyon lo sa size a ganny pibliye a moman apropriye. Nou bezwen rekonnet pour dir dan sa ka spesifik, i en tranzaksyon prive. E tou laplikasyon ki vin kot Labank Santral i prive. E dan okenn ka kot Labank Santral in fer bann prosesis ki i vin donn lenformasyon piblik. Akoz i bann lenformasyon ki konfidansyel, nou bezwen rekonnet pour dir sa bann lenformasyon i konfidansyel. So, si i annan okenn rezilta, a en serten pwen, Labank Santral i pibliy sa rezilta. So, si zot pa ankor war okenn piblikasyon sorti kot Labank Santral, nou bezwen realize pour dir sa prosesis i la, li, i kontinyen. Tou prosesis ki Labank Santral i pas ladan, ler in ariv en pwen, i pou annan en piblikasyon ki pou sorti. Me a sa pwen i napa, i pa ankor annan piblikasyon ki'n sorti kot Labank Santral. Petet mon a pran sa loportinite pour, akoz sa realite, nou, ozordi nou pe koz stabilite finansyel. E nou, nou bezwen pas dan en prosesis ki nou bezwen gard stabilite finansyel. Ler i annan en kantite diferan komanter ki pase, i anmenn serten traka pour Labank Santral. Akoz i kapab andomaz stabilite finansyel. Nou kapab andomaz en lenstitisyon finansyel, e sa lenstitisyon i annan koneksyon ek lezot lenstitisyon dan sistenm. E i kapab enfiltre partou, akoz konfidans kliyan anver son lenstitisyon i enportan. So, i enportan ki fo lenformasyon pa ganny pase. Menm si Labank Santral i pa vin koz lo en keksoz, spekilasyon dan sistenm finansyel pa zanmen bon. E sa in en traka en kantite pour Labank Santral. Menm si nou pa'n koze, in afekte nou konman teknisyen pour dir en kantite fo lenformasyon in ganny donnen. So, i enportan ki, menm si nou dir Labank Santral i en lenstitisyon endepandan, be i en group dimoun profesyonnel ki pran zot travay a ker, e sa bann komanter i afekte zot. So, i enportan ki nou les Labank Santral fer son travay, e ler sa letan apropriye, sa prosesis in fini, en kominikasyon i ava sorti. Profesyonnel sorti dan diferan departman ki'n travay lo proze stabilizasyon montanny St Louis, swivan lensidan debouli ros an 2023 e ki'n swiv formasyon Laswis, in ganny zot sertifika pandan linogirasyon sa proze stabilizasyon St Louis. Sa group profesyonnel ti swiv en formasyon 5 zour an Swis boner sa lannen avek en lakonpannyen Swis ki'n ed zot travay lo sa proze stabilizasyon. Pandan sa seremoni, Prezidan Wavel Ramkalawan e Minis Errol Fonseka ti devwal plak komemorasyon sa proze. Responsab travay sa group profesyonnel lo proze stabilizasyon montanny St Louis, Michael Evenor, i donn en bilan lo kalite travay ki son tim avek led bann eksper Swis in fer pour stabiliz sa montanny e lezot landrwa ki ti en danze pour popilasyon. On the 6th of December 2023, Seychelles experienced a significant geohazard event. Intense rainfall saturated slopes across the island, increasing their weight, reducing friction, and causing slides and falls and debris flows in multiple locations. Making this a success has been the ongoing teamwork between the local teams and the Swiss. We've shown that when international knowledge meets Seychellois dedication, even the steepest of slopes can be made safe. And it's my deepest thanks for everyone who made this possible. This is only the beginning. Seychelles stands stronger today because we all managed to stand together. Parmi bann envite kot sa seremoni ti Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan, serten minis, manm Lasanble Nasyonal St Louis, reprezantan lakonpannyen Swis ki'n fasilit e ede avek lenplimantasyon sa proze, partner e lezot envite. Sete Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan e eksper lakonpannyen Swis ki ti remet sertifika avek manm tim Seselwa pour travay ki zot in fer. Sa lekip Seselwa avek led eksper sorti Laswis in konmans travay lo sa proze swivan sa lensidan lavalas e debouli later le 6 Desanm 2023. Sa tim profesyonnel sorti dan plizyer departman tel ki Lazans Lenfrastriktir, SIA, DRMD, Petroseychelles, ti ganny loportinite pour al swiv en formasyon entansiv an Swis an Mars sa lannen. Zisteman, sertifika ozordi i onor zot langazman e performans pandan sa 5 zour formasyon. Al aprann bann lekipman ki nou kapab servi, apre ki mannyer nou pou fer nou bann scheduling of work, apre ki mannyer nou pou kas bann progranm. Apre osi nou ganny sans fer bann case studies lo bann diferan kalite site, bann diferan problenm pou gete ki kalite solisyon, kalite metod ki pe ganny servi, ki bann metod tanporer, ki bann metod permanan, e ki bann risk involved. Apre, number one thing ki ti enportan is safety. Training Switzerland li menm in ed nou dan diferan laspe in terms of budgeting, costing, project management. E nou ganny sans pour nou kapab war sa bann metod ki ganny servi dan diferan konteks. E nou kapab prezan pran serten bann leksperyans ki zot in enplimante laba. E nou kapab prezan anmenn li isi pour nou kapab basically met li an aplikasyon isi Sesel. Reprezantan lakonpannyen Swis ki'n siperviz e ede dan sa proze, i dir ki sa nouvo lekip profesyonnel eksperyanse ki'n travay lo sa proze in ganny plis bagaz e leksperyans pour ede fer fas avek bann tel sitiyasyon alavenir. Letan i ti pe adres bann envite, Minis Zafer Intern Errol Fonseka in remersye sa lekip e tou dimoun ki'n ede dan realizasyon sa proze. This project is not just about rocks and nets. It's about building trust, preparedness, and the culture of resilience. Those lessons learned will not end here. We will proudly share to others. The government, through the Ministry of Internal Affairs and the Disaster Risk Management Division, is working towards establishing a dedicated landslide mitigation task force. This task force will develop a national strategy and action plan for landslide management, focusing on high-risk zones across Mahé, Praslin, La Digue. The aim is not only to respond to landslides, but to prevent them, using knowledge, skills, and partnerships forged through this project. This is not the final destination. This is the blueprint only, and the beginning of a broader national agenda to fortify Seychelles against the threats we face today and those we will face tomorrow. A proud day for our country as we celebrate. Alafen seremoni, Prezidan Wavel Ramkalawan ek Minis Zafer Intern Errol Fonseka ti devwal plak komemoratif sa proze stabilizasyon Montanny St Louis. Proze konstriksyon nouvo baz lapolis La Marine pe al konmanse byento. Se ti Minis pour Zafer Intern Errol Fonseka ki ti met premye pyer sa batiman yer. Sa nouvo baz lapolis La Marine pou konstri Perseverance, zis obor sant rimann. I en proze ki gouvernman Zaponnen pe finanse e i pe kout 800 milyon yen, ki ekivalan anviron 7.8 milyon roupi Sesel. Sa senk blok penn kouler nou paviyon nasyonal i mark konmansman konstriksyon sa nouvo baz lapolis La Marine. Sa nouvo lenfrastriktir i ekspekte zwe en rol kle dan proteksyon nou zone ekonomik eksklizif. Se Accent Project ki'n ganny sa kontra pour fer sa proze. Zot pe travay tre pros avek Lazans Lenfrastriktir, SIA, e konsiltan sorti kot Gibb. Phase one will comprise of a building of approximately 700 square meter footprint, with ground plus one level, so ground floor and first floor. And it will accommodate an auditorium for meetings, small conferences. It will have administration offices. It will have training rooms, interrogation rooms, control room, and a cafeteria. And, of course, there will also be external works, boundary walls, access roads, parkings, connection to the sewage network, and connection of services like water and electricity, which will also come in so that the infrastructure can be a standalone and can be functional. Phase two, or the later phase of the project, will include a workshop for repairs of boats and possibly other equipment, a detention block for detainees, a dive room where diving equipment can be maintained and serviced and filled, and most importantly, a jetty and slipway, so that the Marine Police can operate directly from these premises. So this will come in the next phase, and it may happen also concurrently. I don't know, this will decide, the end user will decide when financing is available, when that phase will come about. Se gouvernman Zaponnen ki pe finans sa proze ki pe kout 800 milyon yen, ki ekivalan anviron 7.8 milyon roupi Sesel. Depite Komisyoner Lapolis, Francis Sangwa, i dir ki sa proze pou ede ranforsi bann loperasyon sekirite maritim lo nou lanmer. Par egzanp, si nou pran zot pou konnen kote aktyelman Marine Police pe deservi, se en pti landrwa, me la i annan bataz an premye tan kot son bann dimoun i kapab sirkile, kapab fer lantrennman, fer briefing, letan pou annan en loperasyon pou fer. Anmenmtan osi, letan i annan serten travay ki zot in fer lo lanmer, si i annan exhibit osi ki zot pou, zot gannyen, zot anmennen, i annan landrwa pou kapab fer storage, pou met tou keksoz ki neseser pou kapab fer travay. Lenportans se pou anmenn nou lekip Marine Police dan en landrwa konfortab, apropriye e modern. Letan nou regard ozordi kot nou ete, i vin byen akoz kot nou bezwen bouze, sorti kot Bois de Rose, anvi avek sa port extension. So, si ou le, i tonm byen. Nou ti a voudre sa building ti a pare demen pou bann dimoun kapab sorti laba. Dapre Msye Sangwa, sa nouvo baz Lapolis Lamarin pou pran anviron en an pou konplete. Lotorite Maritim Sesel, an kolaborasyon avek Lotorite Por Sesel, i dir ki zot in met en bwe pou demark pozisyon kot en yot ti pran dife epi koule. En kominike lapres sorti kot sa de lotorite i dir ki personn pa ti ganny dimal dan sa lensidan e i napa deversman delwil dan lanmer. Alor, zot in dir ki ziska prezan i pa paret ki annan polisyon dan sa landrwa kot sa lensidan ti arive. Zis zot pe demann bann maren pou reste lo alert letan zot vwar sa bwe e pou evit okenn lensidan e ki zot pe kontinyen sirvey sa landrwa. Nou kontinyen avek nouvel. Eros Baralon i en zenn enstrikter spor lanmer sorti Praslin ki travay avek Club Med lo zil Sainte Anne e ki'n resaman sov lavi de touris ki ti an detres. Pandan en pti rasanbleman, Eros ti'n zwenn avek Minis pour Tourizm, Sylvestre Radegonde, pour rekonnet son aksyon kouraze ki'n fer li arive sov lavi sa de dimoun ki ti an detres lo lanmer. Bi sa rankont avek Eros sete pour onor en aksyon eroizm eksepsyonnel par en zenn Seselwa aze selman 19 an. Eros Baralon i en zenn Pralinwa ki sorti dan en fanmir konekte avek lanmer. Son papa i en plonzer e peser par profesyon. Eros in deza osi resevwar meday bronz dan Mauritius Attitude Award anba kategori Junior Windsurfer. In zwenn lotel Club Med an 2023 koman en enstrikter spor lanmer, kot i pratik bann aktivite delo sale tel ki kayaking, navigasyon e asir sekirite bann kliyan i osi form parti son louvraz. Eros Baralon in resaman fer en loperasyon sovtaz separe dan lanmer otour zil Sainte Anne, kot in sov lavi de touris ki ti an detres. Enn parmi sa bann touris in sibir en dimal pandan sa lensidan. An plis ki sa, Eros in osi reponn en lapel detres sorti kot en bato ki ti'n savire avek 13 maren abor. De kliyan lo katamaran, zot pa ti kapab vir zot bato. Mon ti pe kit mon konsantrasyon lo sa de kliyan. Me par deryer mon, ti annan bato pe koule. Mon ganny en call avek Marius Payet, ki li'n dir mon, i annan en bato pe koule deryer mon, ale deswit, al donn lasistans. Well, be letan mon'n ariv laba, ti annan de bato, ti annan bato travayer Club Med. Ti annan de dimoun ankor pe ede, mon'n war Alcedor, mon'n war de dimoun ankor. Bon, letan mon'n arive, mon'n war de dimoun an detres. Mon'n anmas sa de dimoun, e mon'n la, letan mon'n fin anmas sa de dimoun, mon'n pran zot, mon'n met zot lo bato travayer, lo bato Club Med, travayer. Prezan, mon'n fer letour bato, mon'n get gete si napa ankor dimoun dan delo. Apre letan Coast Guard, non, larme ki'n vini. Larme in vini, in dir mon al kriy zot bann plonzer. Mon pa'n ganny letan ariv laba kot zot bann plonzer, selman mon pas mesaz ek en lot dimoun dan lot bato, mon'n fer li al kriye. Very humble, reste pozitiv toultan, pe nenport larout ki mon trase. E mon remersye Club Med, e Bondye a kontinyen gid mwan lo mon semen kot mon pe ale, pa konnen ki demen i kapab arive. Eros i ganny akonpannyen par son manman, Stephanie Ducasse, ki dir ki i vreman fyer ki son garson i kapab sov lavi en lot endividi ki ti bezwen lasistans. Letan i ti call mwan, i ti dir mwan, mon pa'n pran li for granted. Mon dir, byen, ou'n sov lavi dimoun, ou'n arive fer keksoz ki byen. Mon ti plere, mon vreman fyer. Mon pa ti ekspekte mon garson pou ariv sa distans, ki mon war Club Med konmsi in devlop mon garson. Me toultan i ti anvi al lekol maritim, i ti anvi fer maritim, me selman i pa'n kapab gannyen. Me ozordi mon war li pe fer son travay delo sale, mon vreman fyer. Pandan sa rankont, Minis Radegonde i partaz son gratitid anver aksyon sa zenn garson. Me mwan an partikilye, mon ti oule remersye ou pour sa akt bravo ki ou'n fer pour an sa ki konsern sa bann viziter, nou bann touris ki isi. Konnen sov lavi, lavi napa pri. Lavi napa ditou pri, annan de ler, ler nou al involve dan bann aktivite, nou met nou prop lekor an danze. E se sa ki mon apresye, ou annan 19 an, ou fek konmans ou karyer avek Club Med. E ki fer ki konmsi tou rekonesans i vin doub, i vin trwa fwa. Vi ou laz, e mon apresye vreman kot ou'n akte vit pour fer sa. E bann viziter, byensir, i rekonesan e i en bann eksperyans ki zot pa oubliye. Pour demontre lapresyasyon anver aksyon Eros, lotel Club Med in organiz en pti seremoni rekonesans pour li. E nou osi nou dir felisitasyon, Eros. Dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm, Mukesh Valabhji in kontinyen donn son levidans konmkwa zarm ek aminisyon in mete kot li par ekspre. In dir sa atraver portre tire avan e apre lafouy e bann diferan dat ki portre in tire, lir bann morso levidans bann temwen e menm prezant legzibit zarm an kour ki'n demann lapolis pour anmennen. Msye Valabhji in donn plizyer legzanp pour siport sa ki i pe dir, tel ki en premye lafouy pa'n vwar okenn zarm dan en tirwar, me 2 mwan apre, zarm in ganny dekouver dan sa menm tirwar. En lot i ki kat bal fizi vid ki ti levidans dan ka kot Nelson Flore ti atak en laboutik Bel Air avek en fizi, ti disparet apre ki Flore ti kondannen an 2020. An 2022, kat bal fizi vid ti ganny dekouver ater dan son study, e i dir ki bann lafouy avan sa dat pa ti dekouver sa bann bal vid la. I azoute ki sa i en lesey pour konekte li avek sa fizi ki Flore ti servi, ki i ti anmase lo propriyete tonton Mukesh Valabhji, ki baliz avek propriyete rezidans Prezidan Ramkalawan. Sa ka pou kontinyen le 21 mwan prosen, akoz bann avoka etranze Laura Valabhji pa pou dan pei, akoz bann ka ki zot annan Lonn. Lasanble Nasyonal in rezet en mosyon pour cancel S.I. 37 2025 ki konsern lafason ki bann parti politik anrezistre e kandida i sipoze konport zot pandan peryod eleksyon. Se dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, ki ti anmenn sa mosyon devan Lasanble sa semenn. Sa i menm si Komisyon Eleksyon ti'n enform Lasanble ki zot pe retir sa lenstriman legal e ki i pou zwenn avek bann parti politik semenn prosenn pour plis konsiltasyon. Menm avan ki deba ti konmanse lo sa mosyon, bann manm LDS ti'n deza konmans eksprim zot lopozisyon pour annan en deba lo sa mosyon, vi ki Komisyon Eleksyon ti'n fini enform Lasanble Nasyonal ki i pe al retravay lo sa lenstriman legal. Apre ki ti'n ekout reaksyon MNA Gervais Henrie ek MNA Bernard Georges, Speaker Roger Mancienne ti deside pour les deba lo sa mosyon pran plas. Letan i ti prezant son mosyon, dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, ti adres serten parti sa lenstriman legal ki i dir i santi pe kontradwir bann provizyon legal ki deza an plas. Enn ti konsern transportasyon e lasistans ki serten parti politik i donn bann dimoun ki bezwen lasistans zour vote. An arivan kot stasyon vote, baze lo sa ki sa S.I. pe dir, sa dimoun ki'n pa capacitated, sa voter ki annan sa difikilte, pou bezwen antre dan polling booth avek sa electoral officer, e sa electoral officer ki pou record son vot. E la kot problenm i souleve, premye problenm i souleve, Mr Speaker. Premye problenm ki sa i souleve i konsern secrecy of the ballot. Sa electoral officer i pa sa dimoun ki sa incapacitated voter in swazir pour akonpanny li dan sa polling booth. Alors, secrecy son vot pa ganny asire dan sa konteks. Swivan sa, lamazorite bann manm US ti koz an faver sa mosyon pour cancel sa lenstriman legal e bann manm LDS ki ti pran laparol ti pe demande pour ferm deba e osi fer kler ki sa mosyon pa pou ganny laprouvasyon Lasanble. Letan i pe koz lo advertising materials shall not be placed on walls, buildings, roads, public or private infrastructure, including the poles or fences. Petet sa osi, i pou demann en pti pe leklersisman, en pti pe laranzman pour regarde, akoz petet i annan dimoun pou kapab konsider private infrastructure konman kot son lakour. Si li i anvi met en billboard kot li, ou pou anpes li? Ou pa pou kapab anpes li. Lalwa i prevwar ki gouvernman i kapab retir oubyen amann en SI si i annan rezon valab e si i annan sifizan presyon sorti kot Lasanble oubyen piblik. La nou pe eksprim en konsern demokratik. Nou pe azir dan bonn fwa, pa pour blok progre, me pour protez lentere nasyonal dan en moman delika. Alor, mon demann tou manm Lasanble pour donn pep Seselwa en mesaz kler ki nou Lasanble i la pour defann zot drwa, zot lavwa e garanti en eleksyon ki zis, lib e onnet. Premyerman, in etabli par Leader Lopozisyon li menm pour dir i annan en email ki'n ganny sirkile ki sa SI pe ganny retire. E sertennman i annan plizyer pwen ki'n leve, ki nou osi petet nou partaz preski menm keksoz. Me mon krwar pour dir pa fer zistis pour nou servi nou letan dan sa fason pour nou diskit en keksoz ki deza pe al ganny retire. Alor, mon pe move anba 24(1) ki deba i ganny close. Akfer ki nou pe pas nou letan apremidi koz lo en keksoz ki nou konnen napa sans, e dezyenmman, ki in any event, avek konkirans tou bann parti politik, i pou ganny remedye e met azour semenn prosenn. Letan i ti repran parol, MNA Sebastien Pillay ti dir ki Lasanble Nasyonal i annan 90 zour pour cancel en SI e ki i santi ki Komisyon Eleksyon in selman deside pour revwar sa SI apre ki bann parti politik in montre zot lopozisyon. Alafen sa deba, wit manm US ti vot pour e 24 manm LDS ti vot kont. Preparasyon pour lafwar lagrikiltir ek manze ki pou fer otour Stad Linite Roche Caiman pe al byen. En kantite travay pe ganny fer lo teren kot bann stall pour met bann dernyen latous avan louvertir sa lafwar demen 10er bomaten e ki pou kontinyen ziska Dimans. Plis ki 140 partisipan, ki konpri fermye, peser, bann ki fer prodwi valer azoute, letablisman otelye ek lezot biznes pe pran par dan sa aktivite ki pe fer pour selebre Lazournen Lendepandans. Ziska prezan tou keksoz pe al byen. Mon vwar laplipar dimoun ki ti'n anrezistre pour partisipe i la, eksepte pour enn, mon krwar, ki ankor manke. Me dan sa 100 e kek, anfen, plis ki 140 partisipan, mon vwar zot tou zot la, dan en fason ou en lot, zot pe met zot bout kot landrwa kot zot pe partisipe. E tou dimoun pe enstale avek bokou viger. E la, in deza pas 5 er apremidi, Vandredi. E mon panse i annan pour ale ziska dan lannwit pour kapab konplete, anbeli zot landrwa. I annan pti pti lespas, alor ki bann lorganizasyon, enstitisyon i annan pli gran lespas e natirelman zot annan bokou plis dimoun e mendev pour asiste. E vwala, se avek sa ki nou termin sa bilten nouvel. Dan ankor en pti moman, nouvel spor avek Vitana. Mersi pour ou ki'n swiv bilten. Bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC. Pas en sware agreab e osi en wikenn Lendepandans agreab. Bonswar.